Ингир ашхы болсун, багъалы аланла. Бюгюн кёрюнюш бериуюбюзню аты «Заманны ангычы къарачай-малкъар тилде» деп, алай боллукъду. Орусча айтсакъ, къалай боллугъун да билмейме точно. Но былай «Понятие время у карачаево-балкарцев» дерикбиз, кесигиз бир ат къурарсыз, короче, анга. Орус сёзлени да кёп къатышдырлыкъма бюгюн да, нек десегиз, бу тилни юсюнден бармайды. Бир башха затны юсюнден барады да, ол тилге орус сёзлени къошмайбыз деп, ол айта тургъан темабызны къарыусуз этерик тюлме. Къалай керек эсе, бусагъатда ма алай айтып барлыкъма. Заманны бёлюмлери, мындан башлайыкъ. Замандан. Биринчи айтырым олду, заман деген ол сёзсюз да ол араб сёздю. Къарачайча заманнга чан дейдиле. Чан. Сёз ючюн, къачан келликсе? Къа деген сорууду, чан деген заман, къайсы заманда келликсе дегенде, не заман келликсе десенг, алай да айтылады бизде, къачан келликсе дейди. Не деген сорууду, къа деген да сорууду. Сора заман деген чанны тутуп къояла алайчыкъла, къарачайча чанды, заман ол араб сёздю. Так, буруннгу деп 10 000 джылгъа айтылгъанды. Эртде деп 1000 джылгъа айтылгъанды. Ёмюр деп 100 джылгъа. Джыл, джыл. Кезиуню билесиз, айны билесиз, ыйыкъны билесиз, кюн и ауукъ. Ауукъ деп къарачайча 1 сагъатха айтылгъанды. Кюнню бёлюмлерине къарайыкъ энди. Энди кюн деп къарачайча кюннге да айтылады, кюн деп солнцагъа да айтылады. Къарачай тилде бир кюн 12 бёлюмге бёлюннгенди. 12-ге. Хар бириси экишер дегенди. Хар бир бёлюмню аты экишерди. Ол экишер да хар бириси эки ауукъгъа бёлюннгенди. Алай бла къарасанг, сора къарачай тилде бир кюнню 24 сагъатха бёлгендиле. 12 экишерге, 24 сагъатха. Ол шумер система бла точно бир кибикди экиси да. Ала да кюнню 12 экишерлиге бёлюннген этген, экишер деп болмагъанды аты, двойной деп, аллай бир зат болгъанды аты, экишер сагъатдан 12-ге бёлгендиле. Аллай зат бизни тилде болмаса, башха тилде да алыкъын мен кёрмегенме. Энди къарачайча алай этип къойгъан, энди алай болгъанды, кюнню 12-ге бёлгенле да, сора бир хар экини да экишер атагъанла да, аны да бирге бёлгенле деген тынчды. А бизни тилибизде аланы атлары барды. Биринчи, танг ала. Эртденбла сагъат 3-ден сагъат 5-ге дери. Аты танг алады. Танг, сагъат 5-ден 7-ге дери. Эртден, 7-ден 9-гъа дери. Кюндюз, 9-дан 11-ге дери. Тюш, 11-ден 1-ге дери. Экинди, 1-ден 3-ге дери. Ингир, 3-ден 5-ге дери. Ахшам, 5-ден 7-ге дери. Джассы, 7-ден 9-гъа дери. Кече, 9-дан 11-ге дери. Кече орта, 11-ден 1-ге дери. Къушлукъ, 1-ден 3-ге дери. Сора биягъы башлайды. Танг ала 3-ден 5-ге дери, экинчи башлагъан эди. Кёргенигизча, 12 экишер сагъатха бёлюннгенди. Хар сагъатында хар нени атлары барды. Хар ат да аладан бюгюннгю кесибиз билгенча, ол заманнга келишип турады. Тюш деген тюшде келеди, экинди деген экиндиде да, таппа-тап тизилип, джарашып туралла. Бу затла адам керти джашамаса бу затны, къайсы эсе бир адам бюгюн келип, буланы къураяллыкъ тюлдю. Бу бизни тилибизде айтылып турады. Хар экишер 2 сагъатха бёлюннгенди, эки ауукъгъа бёлюннгенди. Алай бла бир кюн Къарачайда 24 сагъат болгъанды. Хар сагъат да эки бучукъгъа бёлюннгенди. Джарым сагъатха, значит, къарачайча бучукъ дегенди. Бучукъну да черекге бёлгендиле. Черекле. 15 минутну аты да черекди. Вот энди ма целый система, ариучукъ джарашыныб, заманны терминлери. Ары-бери кетмегенлей, хар затыбыз кесибизде джарашыб турады. Бюгюн ма быланы бир затын да хайырланмайбыз биз. Бир затын да. Не сагъат дегенни, не такъгъанны, нени, барын да башха тилледе айтабыз. А кесибизни тилибизде уа хучу къалыб турадыла ма былай. Ыйыкъны кюнлери къарачай-малкъар тилде. Ыйыкъны кюнлери былай олтургъанла да бир ашау-ичиу этген заманда атларын атаб чыкъмагъанла. Къарачайда хар затны себеби барды. Хар затны себеби барды. Ансыз бир зат да болмагъанды. Ыйыкъ ол школ, мезрете болгъанды. Мезрете деб школгъа айталла Къарачайда. Хар кюн да, ол кюнде не зат бла заниматься этген эсе, не зат бла кюрешген эсе да, аны аты бла байламлы болгъанды. Сёз ючюн, Къарачайда, къарачай десем, къарачай, малкъар бир болгъанын кесигиз билесиз. Бир кесек юйрениб бошасын да тилибиз, энди алан деб къоярбыз барына да, Аллах айтса, бир эки-юч бериуден, бир талай бериу этейим да, андан сора бары алан дегеннге кёчюб къаллыкъбыз. Баш кюн. Баш кюн ол белгилиди. Не зат болгъаны, баш кюн. Ыйыкъ кюн, ол ыйыкъ кюн тюлдю, аякъ кюндю. Баш, аякъ. Хар затны башы бла аягъы болады. Неделяны да башы бла аягъы болургъа керекди. Башы баш кюн эсе, тюбю, аягъы аякъ кюн болургъа керекди. Заман бла бирге ыйыкъ кюн болуб турады. Так. Энди кюнлени аллындан башлайыкъ. Шабатдан. Шабат кюн дегенни бусагъатда бютеу бизде энди ол интеллигенция затланы мненияларына кёре, шабат кюнню биз еврейден алгъанбыз деб туралла, суббота дегенден. Субботаны. Алай а мен ол затны терсге санайма, нек десенг, суббота, шабат ол еврейледе ол тынчлыкъ кюндю, рахатлыкъ кюн, иш болмагъан кюн. Ол кюн не затны да этерге джарамайды, ишлерге джарамайды еврейге. Ол алайды. А къарачайны субботасы бизге шумер тилден келеди. Шабату дегенден. Шабату деген сёз шумер тилде субботагъа айтылгъанды. А ол кюн бютеу адамла, затла межгитге, Аллахны межгитине, ол заманда храмла болгъанла, межгит болмагъан затлары, ары барыб, анда хакъсыз, несиз, бесплатно шапалыкъ этгендиле. Да сора шумерлени шабату деген, шабат деген, шапа эт дегенден, шапалыкъ этгенден. Бюгюннге дери энди тойда, оюнда, немеде бир джаш кёрюб, шапалыкъ этед да бизде, барды шапалыкъ этген. А бизде олду магъанасы. Шапалыкъ этген кюн. Обществогъа, адамлагъа болушхан кюн. Аны магъанасы болгъанды Къарачайда, аны бла аталгъанды шабат кюн деб. Еврейден алыб айтылмагъанды. Потому что еврейледе ол полностью отдыхды, бизде добровольный работады. Даже Советский Союзну заманында, бусагъатда да субботник дегенни понятиясы да къарачай шабат кюнню понятиясыды. Бары да чыгъыб, орамда, немеде, общественный ишлени ишлеген этелле. Къарачай субботады. Шапа эт дегенден, шапалыкъ этгенден. Субботникде бары да чыгъыб, шапалыкъ этелле, обществода ишлеген этелле. Шумерлени заманында межгитлени, нелени ариулагъан эдиле, энди орамланы, затланы ишлеген джерлени ариулайла. То есть, ол бизни, кесибизни сёзюбюздю, тышындан келмегенди бизге. Ыйыкъ кюн. Къарачайда баш кюнле башлады эсе, ыйыкъ кюнле бошалгъан этеди. Ыйыкъ кюн деген ол аякъ кюндю, биягъында да айтдыкъ аны. Къарачайда ол кюн выходной болгъан, солугъан кюн. Къарачайлыла ыйыкъ кюнню христианладан эсе алгъа выходнойгъа санаб тургъанла. Даже христианлада ыйыкъ кюн, неме, дин бла байламы да болмагъанды, выходной да болмагъанды. Аны Константин деген Рим патчах, 321-чи джыл Христосну туугъанындан сора, то есть Христосдан христиан дин чыгъыб, 321 джыл сора чуутлагъа ачыу этеме деб, христианлагъа воскресеньени выходной этгенди. Андан алгъа римле да чууутлача субботада выходной этелле. Чуутлагъа ачыугъа ол заманда этгенди. То есть Бизде ол аны бла байламлы зат тюлдю, бизде кеси баш, аякъ деб турады. Аякъ кюн анда солугъан этесе. А орусла, например, кеслерин башха тилледен алгъан эди ыйых кюнню, системалары тюрленнген этгенди. Ыйых кюнню выходной этдиле орусла, христианство алгъан заманда. А сора биринчи кюн баш кюн болду. Понедельник, вторник, среда. Вот, тохта бир кесек, среда. Среда деген ортады. А среда орта кюн тюлдю, орусча. Ярайды да? Среда тёртюнчю кюн болургъа керекди. Ыйыхда тёртюнчю кюн. А орусча ючюнчю кюн среда дейди. А ол среда тюлдю. А эски выходнойларына къайтсакъ, субботагъа. Сора ол заманда воскресенье, понедельник, вторник, среда, ол заманда среда болгъан этеди. Вот, орусла башха тилден алгъанлары, алгъанында системалары бузулгъан этгенди. Бизде система бузулмагъан эсе, значит, биз башха тилден алмагъанбыз бу ишни. Гюрге кюн. Кёбюсю айтханлары бусагъатда Святой Георгийни аты бла аталгъан деб. Ол алдау затды энди. Бизде гюрге кюн ырыс кюндю. Сора Святой Георгийни атын ырыс кюннге ким атарыкъды? Сыйлаб атый эсенг, айтды да. Алайчыкъда окъуна белгилиди ол кесибизники болгъаны. Къарачайча гюр, гюрюнтю, гюргю, гюрюлдеу, гюрюлдешиу, ала бары да къазауатха, урушха, беспокойствогъа аланы кёргюзтелле. Ол кюнде къарачайлылада джашлагъа къазауатны, урушну, нени искусствосун юретгендиле. И кёб тилледе, эски тилледе да ол кюн къазауатны кюнюдю. Сёз ючюн, шумерледе вторникге Незгал дегенле. Назгал. Наз десе, къарачайда ол къамала бла урушха наз дейле. Современный ингилиз тилде Tuesday дейле. Ол да саксонский, эски саксонский тюс деген сёзге къайтады тамыры. Тюс деген ол саксонланы тиллеринде къазауат эди. Ол да къарачайча тюйюш дегенден келеди. А тевтонский деген эски германланы тиллеринде вторникге Тю дегенле. Ол уа къазауат Аллахны аты болгъанды да, ол да тю дегенден, тю дегенден, къарачай тилден келеди. Барас кюн, бар, ыз деб турады. Ыздан ыз бла баргъан. Ол заманда таулада, къошлада, немеледе, хар джерге джолланы ыз бла барыб, джолланы секретлерин юйреннген этгендиле. Джау келсе, неме келсе, къалайдан барлыкъларын, къайдан келдиклерин билирча, кеслери да къойла бла, не бла, зат бла чыкъгъан заманда тас болмазча таулада. Орта кюн, орта кюн. Анга джукъ да джокъду, ол орта кюндю кеси. Джума кюн, байрам кюн. Ол кюн джашла, немеле тойгъа, оюнлагъа, сёз айтыргъа, сёлеширге искусствону юйреннген этгендиле. Субботаны айтдыкъ, ыйыкъ кюнню да айтдыкъ. Аны бла ыйыкъ кюнлеге дери, бир ыйыкъны кюнлери нек аталгъанларын алай, барын да бошадыкъ. Бериулени узун этсек, киши да къарамайды. Аны ючюн да энди айланы атлары бла магъаналарын, ол айлада не ишлегенлерин тамбла бериуюбюзде айтырбыз, Аллах айтса. Ну, айтыб къояйым, айланы ол тизимлерин тюрлендирген этгенле къарачайлыла. Ол коммунист заманда алагъа белсенеме дегенле нетгендиле. Ол орус апостолланы туугъан кюнлери бла, праздниклери бла келишдиребиз деб, айланы тюбюне башын этиб, алай къара-къатыш этгенле. Тамбла аланы керти магъаналарын да, хар айны да кесини орнуна салыб, тамбла бериуде, Аллах айтса, айтырма. Ашхы кечели къалыгъыз, сау болугъуз тынгылагъаныгъызгъа. Мен Будайланы Мухаммат.